Azul fell-awen. Sama-nwen. S lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ɣer dagi. S lmendad Diversité Pro, ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant. D nutni i ɣ-d-yemmektan i wakken ad d-nas ɣer dagi à Montréal pour la première fois, i tikkelt tamezwarut. Ad wen-iniɣ tidet, nekkini ɛerḍen-aɣ-d pour chanter, juste pour chanter, wakken kan ad necnu. Nniɣ-asen ayɣer ala ad d-nemmekti ciṭuḥ tiqdimin. Ur ẓriɣ ma s-nsemmi la conférence, nekk ɣur-i meqqer wawal-agi, axaṭer mačči d ayen umi zemreɣ. Mais ɣur-wen d tinigiwin, c'est des témoignages i d-leqḍeɣ ɣer yimezwura-nneɣ, wid umi rriɣ tajmilt. Axaṭer ccna-agi n teqbaylit, netta i ɣ-d-yeǧǧan taqbaylit-nneɣ armi d ass-agi. Ma yella nhedder-itt ass-agi, nezmer ad d-nini c'est grâce à la chanson kabyle. Tessaweḍ-aɣ-d tameslayt n lejdud-nneɣ, tessaweḍ-aɣ-d tameslayt taqurant, taqbaylit taqurant. Ihi nniɣ-asen i werbaɛ-agi, Zahir akked Rida, umi rriɣ tajmilt ula nekkini d tameqqrant, nutni i ɣ-d-iɛerḍen. Nniɣ-asen ad wen-xedmeɣ une petite conférence, asmi une conférence, mais ur meɛna nekk ɣur-i d tinigit kan, axaṭer vraiment ur ssawḍeɣ ara ɣer weswir-nni ameqqran deg-i ara xedmeɣ des conférences. Juste parce que la chanson kabyle m'intéresse, je suis en plein dedans. Et puis, lxedma-inu xedmeɣ di la radio pendant 20 ans, plus de 20 ans. Donc, mlaleɣ-d imezwura-nneɣ, les maîtres à qui je rends hommage, sɛiɣ tajmilt tameqqrant gar-asen Kamal Ḥemmadi, Majid Bali, Mhenna Meḥfufi, atan netta il vit en France, c'est un musicologue, ixeddem aṭas inadiyen, les recherches, donc aṭas i d-leqḍeɣ ɣur-s. Tella daɣen Lǧida Tamecṭuḥt, Lǧida Tamecṭuḥt mazal-itt tedder, d tinigit ɣef tlawin, tagi ad d-mmeslayeɣ akkagi ar deqqal. Meɛna uqbel annect-agi, bɣiɣ ad d-nemmekti ciṭuḥ, ad ken-id-smektiɣ ciṭuḥ, ugadeɣ ad d-trum ciṭuḥ wissen s tcewwaqt-agi n tmurt n Leqbayel. Amek tella la flûte-agi, tacewwaqt-agi n la radio, i ɣ-d-ismektayen tallit-nni tamezwarut n la radio. Le son. Dagi, à l'origine, la flûte-agi, d yiwen umi qqaren Sidaḥ. Mais dagi, d yiwen nniḍen n Ǧahim Abeqbu, Dda Ɛli, netta i d-yetturaren dagi, tajmilt-agi. Dagi daɣen ad nruḥ ad nmekti Igerbucen, yiwen gar wid i yefkan afud ameqqran i ccna n teqbaylit, s wudem atrar moderne des années 50. Voilà, dagi bɣiɣ kan ad ken-id-smektiɣ ciṭuḥ. Wid i d-yecfan, am wakken i nsell i ṛṛadyu, d yiwen n ttawil i yessemlalayen agdud, d ṛṛadyu. Tizlit taqbaylit, mačči am tezlatin nniḍen n tmaziɣt. Nekkni nesɛa yiwen n zzheṛ d ameqqran. Axaṭer tella la fixation du son, de la musique, tebda-d asmi d-yennulfa l'enregistrement. Wamma zik-nni, nesɛa allalen uẓawan, nesɛa abendayer, nesɛa tajewwaqt, nesɛa ṭṭbel, nesɛa lɣiḍa. Meɛna asmi i d-yennulfa l'enregistrement, inaẓuren-nneɣ imezwura, llan wid yunagen ɣer lɣerba. Tagi d taqsiṭ nniḍen. Asekles amezwaru, asekles amezwaru n tezlit, nezmer ad s-nsemmi n ṣṣut n ccna n tmurt n Leqbayel, yella-d en 1900, lors de l'exposition universelle de Paris. Yella dinna yiwen umrabeḍ aṛumi, yewwi tlata n yemdanen si tmurt, sin si Larebɛa n At Yiraten, yiwen si Tizi Uzzu. Yewwi-ten ɣer dinna, xedmen le premier enregistrement. Yeɛni, i d-iqqimen ar ass-a, mazal-it, zemren ad t-afen wid yettnadin di la BBC, neɣ ad ten-afen di l'INA, llan di Fransa. Skelsen snat n tezlatin, snat n tezlatin n tayri, akked yiwet n tezlit ixewniyen. Sur un support, un disque cylindrique i s-qqaren lawan-nni. L'archive-agi mazal-it ar Mhenna Meḥfufi. D amnadi ameqqran, c'est un musicologue, c'est un chercheur, yesɛa aṭas les archives. Gar les archives-agi yesɛa l'enregistrement-agi de 1900 i d-yellan di Paris, lors de, donc de l'exposition universelle. Tura, les enregistrements avant l'apparition de la radio. Attends, la radio, c'est fait un peu plus tard. Mais il y avait des éditions de disques, des azwar-nni n lqern wis 20. Llan des enregistrements, llan icennayen, llant tcennayin, ur d-qqimen ara, ulac later-nsen, mais win ay inadin mliḥ, ad ten-yaf dima di les archives yellan di Paris, neɣ yellan di la BBC. Llant tlawin yecnan en duo akked yergazen, llan icennayen weḥd-sen daɣen. Le premier enregistrement yebda en 1909-1910. Muqlet kan tallit ideg yemmut Si Muḥ Umḥend. Si Muḥ Umḥend, 1906, 1901, 1907, 1906, voilà. Donc imaginez un peu, 1906 à 1900, 3 ans kan, 3 ans kan, yebda-d l'enregistrement. Icennayen-agi-nneɣ rẓan asalu, ur kukran ara, malgré akk les problèmes i ttmagaren imiren, les tabous, akken ad yecnu umdan, yewɛer aṭas, aṭas. Yerna ccna ɣer teqbaylit, di tmurt n Leqbayel, yezga deg yexxamen. Ulac axxam deg-i tameṭṭut ur tcennu ara. Ulac lexlawi, lxedma, leqdic n lexlawi, ama d tamegra, dima am tiwiziwin, dima yeddukul ccna n Leqbayel deg wayagi. Meɛna, ma yella c'est un nouveau support, kra n wayen yilin d amaynut, ttkukrunt lɣaci. Ttkukrunt ad yeffeɣ wawal, ad yeffeɣ d lɛib, meɛna imezwura-agi rẓan asalu. Ad d-adreɣ kan d ismawen, ismawen, yeɛni, i d-ufiɣ ɣer yimezwura, ar Maǧid Bali, ar Kamal Ḥemmadi, Mhenna Meḥkufi. Ad naf deg 1910, déjà, en 1910, tella Yamina akked Ḥuriya. Yamina akked Ḥuriya. Ttkelsent à la maison Gramophone. Déjà, vous imaginez, nekkni nesɛa yiwen zzher, nekkni s Leqbayel, mačči am temnaḍin nniḍen n tmurt n Lezzayer s lekmal, deg ur d-yeqqim ara aṭas n later. Ad naf daɣen, en 1910, Si Muḥ akked Si Saɛid. Daɣen ttkelsent, ils ont enregistré en 1910. 1911, 1912, yella daɣen Si Saɛid Ben Ḥmed, wigad-agi daɣen skelsen uqbel ṭṭrad amezwaru n ddunit. En 1924, Saɛid U Muḥend. Saɛid U Muḥend, Pathé, hein, l'édition Pathé, La Voix de son maître. 1927, Saɛid Lɣendiwi. Ttwalin icennayen-agi ur ten-nessin ara, d acu kan, qqimen-d, ladɣa yura-d yiwen udlis, Ḥabib Ḥeclaf, yuder-iten-id. Yura-d ɣef la musique arabe, isedda-d akk la musique kabyle, isedda-d ismawen-agi, yeẓra, yesla-yasen di lawan-is. 1927, Feṭṭuma Blidiya. Feṭṭuma Blidiya daɣen tessekles à la maison Gramophone. 1927, daɣen Feṭṭuma Blidiya tkemmel asekles-ines armi d 1929, 1929, wagi d amajqal, wagi nettaf-it, ben, c'est le seul, l'unique, i nufa di YouTube, rebɛa tuɣac, rebɛa tuɣac i yexdem amajqal. 1929, Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa. Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa, neẓra ilul di la Casbah, baba-s irwel-d si Tgersift. Ayɣer i yerwel si Tgersift, baba-s deg Lǧellat? Axaṭer yella yettekki, yella akked terbaɛt-nni Arezqi Lbacir. Donc, yettuzenz dinna, iqeyyaden dinna ttnadin-t, iruḥ-d, irwel-d ar Lezzayer. Dɣa dinna i yezweǧ di la Casbah. Ḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa di tazwara ur yelli ara yessen taqbaylit. Akken i t-id-yenna deg yiwet n tdiwennit tameqqrant i Kateb Yasin deg iseggasen n 60, dans les années 60, Kateb Yasin ixdem-as un entretien, tzemrem ad tafem di YouTube, yenna-yasen ur yelli ara yessen akka ad yehder taqbaylit. D acu kan, talemmast-nni ideg yedder, lqesba-nni ideg yella, neẓra belli la citadelle-agi n lqesba, ẓran akk d amur ameqqran seg uẓeffun i d-usan. Seg uẓeffun i d-usan, steqsaɣ yiwwas Lḥaǧ Mḥend Buǧemɛa Lɛenqa, isemmeḥ-as Ṛebbi, nniɣ-as a ccix, di leɛnaya-k ma ur yi-d-tenniḍ ara, ayen la Casbah d at uẓeffun i t-izedɣen s waṭas. Yenna-yi-d yella yiwen n lbaṭu, lawan-nni, yiwen n lbabur, yettas-d seg uẓeffun srid à Alger. Donc, les voyageurs, au lieu ad d-asen par route, ttawin-d lbaṭu-nni, yesrusu-ten-id di la Casbah. Di la Casbah, neẓra akk zik-nni, tella la musique andalouse. La musique andalouse, la musique andalouse, c'est un amalgame, ouais, ouais, la musique arabe et kabyle. La musique andalouse i d-yusan si l'Espagne, neẓra belli lukan nuɣal ar deffir akk, la musique-agi andalouse amek i d-tekka, tella l'influence, justement, de l'Espagne, et tella l'influence de la musique arabe i d-yewwi Zeryab si Lɛiraq. Zeryab-agi, ad t-id-iniɣ kan rapidement, c'est un maître de luth. C'est un musicien extraordinaire de la cour du roi, la cour de l'émir, neɣ du sultan, lawan-nni. Yella son maître, c'était, isem-is Brahim Lmuṣili. Brahim Lmuṣili, yettawi-d kan ala les princes igeldunen i t-yettawin, sslaṭen i t-yettawin, yetturar-asen-d, ixeddem-asen-d la musique. Ukan twalim belli di tallit-nni iɛebbasiyen, la musique di la cour des rois, des sultans, tella normal, ulac wi s-yennan ur cennu ara, neɣ d leḥram, neɣ tella la musique normal. L'élève-ines, donc anelmad-ines Zeryab, yif-it. C'est l'élève qui dépasse son maître. Yif-it, yuɣal yettasem deg-s Brahim Lmuṣili. Yettasem deg-s, yettnadi amek ara t-ineɣ. Amek yexdem Zeryab? Irewwel-d si Beɣdad, iɛedda-d ɣef l'Afrique du Nord, Tamazɣa, sina yenṭeg ar l'Espagne. ar l'Espagne, dinna yesnulfa-d l'école tamezwarut, la première école de musique. La première école de musique, uqbel les Européens, dinna di l'Espagne. Yesɛa lɛud, il avait quatre cordes imir-nni. Netta yerna-as inziz wis xemsa. U yella icennu, yella yesselmad la musique, lkulli. Donc, asmi d-uɣalen Imaziɣen, les Maures, i d-yuɣalen si l'Espagne après la Reconquista, wwin-d yid-sen taẓuri-agi. Wwin taẓuri-agi n chant, umi neqqar chant andalou. Donc, ils ont créé trois écoles en Algérie, tella Lɣernaṭiya di Tlemsan, Ṣṣenɛa di Alger, akked Malouf di Constantine, Ɛennaba, du côté est. Alors, annect-agi irkulli, il a influencé le chant algérois avec l'apport de la musique kabyle, tennulfa-d la chanson chaâbi. La chanson chaâbi, ur tezmirem ad tt-tafem wala di Tunes, wala di Merruk, wala di Maṣer, wala di tmura n Waɛraben nniḍen, ulac. C'est une musique nneɣ, typiquement algérienne, d'influence hispanique et kabyle, surtout kabyle, hein. Xaṭer, amek i wen-d-nniɣ, aṭas inaẓuren i iruḥen si tmurt n Leqbayel. U Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqer yella d anelmad n Ccix Nnaḍur. Ccix Nnaḍur-agi, mačči dɣa n Nnaḍur, côté-agi n Cercal, tella dinna temdint isem-is Nnaḍur. Non, Ccix Nnaḍur, atan deg yidis-agi n Les Issers. Donc, netta daɣen d aqbayli, yella yetturar s ṭṭar. Asmi yemmut Ccix Nnaḍur, d Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqer i yeṭṭfen l'orchestre-ines. Asmi yebda asekles tura ar Algériaphone, bon, Algériaphone tenna-yas ad tecnuḍ s teqbaylit. Tenna-yas ad txedmeḍ 10 s taɛrabt, u ad d-ternuḍ 10 s teqbaylit. C'est la maison-agi, Algériaphone, i s-yennan ilaq ad teskelseḍ tizlatin s teqbaylit. Ihi, isekles de 1929 à 1932, chaque fois mi ara yessekles cceɛbi s taɛrabt, ad s-yernu cceɛbi s teqbaylit. D'ailleurs, deqqal-agi ad twalim kra les extraits. Ad nkemmel imir-nni, en 1932 tella Yasmina. Yasmina. Twalam, mačči d Yasmina-agi nneɣ, umi nerra tajmilt. Yasmina tecna s teqbaylit, tecna s taɛrabt. 1939, Zemmuri Saɛid akked Ṭawes xedmen un duo ar Pathé Marconi. Yella daɣen Sliman Blidi. Tura ad nelḥeq ar Ccix Nurdin. Ccix Nurdin, netta daɣen yebda asekles en 1939, taqsiṭ-is meqqret ula d netta Ccix Nurdin, taqsiṭ-is meqqret, yella di la pêcherie, dinna i ixeddem, sellen-as yettcewwiq, sellen-as yettcewwiq, ssawlen-as-d. Ssawlen-as-d i wakken, netta mi iwala, qqaren-as Ccix Nurdin, c'est le père de la chaîne kabyle. Pas tout à fait. Mais netta i d-yesnulfan le premier orchestre. Yeɛni l'orchestre complet. Avant, c'était derbouka, tar, et un instrument traditionnel. Armi d asmi Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqer, neẓra irkelli, netta i d-yesnulfan le mandole. Ilaq ad nẓer belli le mandole, c'est un instrument algérien. Algérien. Comment il a créé ? Il l'a imaginé. C'est à partir de la mandoline, la mandoline était utilisée dans la musique andalouse. Netta, ça le gênait. Donc, il a dessiné la forme du futur mandole. Comme dinna di Bab Lwad, il a un maître luthier i d-ixeddmen les instruments de musique. Yefka-yas le dessin-nni i yexdem ɣef le mandole, ixdem-as-t-id. Wagi qqaren-as Jean Bellido. Jean Bellido-agi, netta i ixedmen les instruments, netta i s-d-ixedmen le premier mandole i Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqer. Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqer, ihi, nkemmel armi, entre-temps, 1937. 1937, anwa i d-yusan si tmurt? Ccix Lḥesnawi. Ccix Lḥesnawi yella di Alger, yella yettabaɛ Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqer. Donc, yeḥfeḍ akk ṭṭubuɛ-nni n cceɛbi, yeḥfeḍ akk. Netta mi iɛawen daɣen gar yimezwura i yesxedmen ama d abanjo, ama d violon. Ma uɣaleɣ-d ar Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqer, zik-nni, mi iɛawen teḍra-yas am Kamal Mesɛudi dans les années 90. Il a révolutionné la chanson chaâbi. Et beaucoup n'ont pas accepté ce changement-agi. Kamal Mesɛudi yessekcem-d les arpèges, yessekcem-d les arpèges au piano, des harmonies, des chaâbi, aṭas n uqbel. Akken i teḍra i Lḥaǧ Muḥend Lɛenqar dans les années 30. L'introduction de, yessekcem-d appareil à banjo, ulac-it zik-nni, yessekcem-d violon, ulac-it. Donc les puristes des années 20, des années 30, nni widak-nni la Casbah, ur sen-yeɛǧib ara. Mais netta, il a révolutionné la chanson chaâbi, u nwala amek tuɣal. Alors, tura dagi, la radio, tura, ad naweḍ ɣer la radio. 1921, di Paris, di la Tour Eiffel, ils ont fait les premiers essais de radio. Ça a marché. Ruḥen-d ar Lezzayer. En 1923. 1923, tella yiwet tmeṭṭut, Madame Lafage. Atan imezwura n la radio-nni dagi, ttsellimeɣ fell-asen, Lǧid akked Ǧamal. Madame Lafage-agi tɛac deg Uqbu. Tudert-is akk deg Uqbu, semman-as Nna Taseɛdit. Deg wakken tettmeslay taqbaylit, qrib ad tif kra n Leqbayel, semman-as Nna Taseɛdit. Netta isem-is Madame Lafage. Aṭas i d-iqqaren Madame Lafarge, le R, ulac le R. Madame Lafage. Argaz-is d un officier. Dɣa nnan-as-d di Lezzayer, nnan-as-d, on va créer une radio PTT, imir-nni. PTT. Llan xeddmen-tt di la Grande Poste. Ihi weṣṣan Madame Lafage-agi, tenna-as, ilaq ad d-tafeḍ kra n tlawin ara d-yecnun. Comme nettat tessen-itent dinna deg Uqbu, mi di Alger temlal-d yiwet tessen, tamezwarut i d-yefkan ṣṣut-is di tmurt n Lezzayer arkulli. D tamezwarut. La Wnisa, la Zina, la Yamina. Ilaq ad nẓer belli d leṣwat n tlawin-agi i d-isuffɣen ṣṣut-nsent di tegnawt ɛlayen, tewweḍ, axaṭer imir-nni mi ara xedmen ccnawi-nni, ar dagi, ar lɣerba, mi neqqar lɣerba, les immigrés en France. Tlata tlawin-agi i yerẓan asalu, malgré tous les problèmes n yimir-nni. Déjà, imir-nni irgazen akken ad cnun, iwɛer-asen lḥal. Anef ɛad tilawin. Tenna-as Nna Taseɛdit, ur ttagademt. Ur ttagademt. Ulac wa kent-id-iɛeqlen. Beddlent ismawen-nsent. Beddlent ismawen-nsent. Ttruḥunt s tuffra à la Grande Poste. Din i yella le studio. Ttergigint amek ara d-kecment. Ttafent-d ssebba i yimawlan-nsent, aql-aɣ nruḥ ɣer tmeɣra, aql-aɣ nettwaɛreḍ, i wakken ad d-tafent amek ara tafent abrid, ad ɛeddint, ad skelsent. Yani, imir-nni, c'était du direct. Mazal l'enregistrement-agi radiophonique. C'est vrai, il y avait les disques-nni que j'ai cités tout à l'heure, entre 1909, 1929, bien, d asawen. Nutenti, mi iɛedda ṣṣut-nsent, iruḥ. Donc, elles ont commencé à chanter s teqbaylit. Ad neqqar akka ad nwali l'extrait de la première chanson i d-yeffɣen deg igenni. Yeɛni, akken ad teẓrem belli d tizlit taqbaylit i d tamezwarut i iɛeddan di les ondes. D tizlit taqbaylit, tlata tlawin-agi, Ǧahina Buqbu, Ǧahina la Soummam, la Wnisa, la Zina, la Yamina. La Wnisa ur tɛeṭṭel ara. Ur tɛeṭṭel ara, tuḍen, tewweḍ leɛfu Rebbi, nettat tejbed iman-is di les années 40, tewweḍ leɛfu Rebbi en 52. Ad d-nawi amecwar alamma 1948. 1947, 48. C'est la création des ELAK, émission de langue kabyle et arabe. Les ELAK, di Lezzayer, rnan-as-d une autre radio daɣen, ukan tẓer, la première, deg Uqbu, un mois après, wwin-tt ar Bgayet, radio n Bgayet. Donc, tella radio Les ELAK di Alger, din din rnan-as-d une radio nniḍen di tmurt, di la Soummam, i wakken icennayen-nni yellan di la vallée de la Soummam, fiḥel ma usan-d alamma d Alger, sɛan tagnit i wakken ad skelsen dinna, di Bgayet. Alors, au début, c'était à Aqbu, et par la suite, Truḥ ar radio n Bgayet, almi d les années 60. Anwa i yellan d imḍebber neɣ d anemhal yeṭṭfen radio n Bgayet? Sadeq Buleḥya, umi qqaren Sadeq Abǧawi. Sadeq Abǧawi yexdem un petit orchestre dinna, yella Meqqran Agawa. Meqqran Agawa yella kan, yella yekkat ṭṭar, yella yekkat abendayer. 10 snin i yesɛedda dinna Meqqran Agawa. Yakk tizlatin-nni timezwura n Meqqran Agawa s l'orchestre n Ɛebdelwahab Abǧawi. Dɣa c'est grâce à l'orchestre-agi n Ɛebdelwahab Abǧawi ideg i d-yeffeɣ l'immense Ɛellawa Zerruqi, Ɛebdelwahab Abǧawi, Yusef Abǧawi, mačči d yiwen yeɛni i d-yeffɣen s l'orchestre n Sadeq Abǧawi. Dagi ihi, après, mi d-yekcem Ccix Nurdin, yebda-d d asekles n tezlatin. Ad uɣal ɣur-s imir, am akken i t-ufan yettcewwiq, netta ixeddem di la pêcherie, yal taṣebḥit, ass-nni yettcewwiq, wehmen di ṣṣut-is, nnan-as ihi, ad d-truḥeḍ ar radio. Iruḥ, amek ixdem meskin Ccix Nurdin? Anda yufa un musicien, yessen kan ad yestenten akka ciṭ, di la place des Martyrs, imir-nni dinna akk i d-uɣalen Leqbayel akk di la Casbah, yewwi yid-s Ɛmer Uyeɛqub, yewwi yid-s yiwen d adrabki, yewwi yid-s akka, former le premier orchestre n la radio. D ayen i s-qqaren tura, Ccix Nurdin d ababat n la radio. C'est vrai, de ce côté-là, nezmer ad d-nini d netta. Lxaṭer yformi le premier orchestre, les premiers sketchs. Ayɣer Ccix Nurdin mi ara icennu, ixeddem, ma yexdem duo gar-as d yiman-is. Xaṭer ulac imir-nni les comédiens. Netta i d-yesnulfan le personnage Xalti Ɛduda. Donc, ad iɣenni s ṣṣut-is n wergaz, u s-d-terr Xalti Ɛduda, xaṭer imir-nni mazal ula ḥedd les comédiens. Après yerna-d Muḥemmed Ḥilmi, yerna-d Rwiced, rnan-d irkelli, dɣa tettimɣur rradyu, yella Si Lḥusin, yella Lḥusin Waɛrab, tuɣal rradyu, ula d les journaux télévisés, enfin, radiophoniques, le journal radiophonique, ad twaliḍ, yella Malek Wali, par exemple, ad d-ixdem lexbarat s teqbaylit, ad d-ixdem s trumit. Si Waɛrab Ḥusin ad d-ixdem lexbarat s teqbaylit, ad d-yerr s taɛrabt. Donc, d tawacult tameqqrant i d-yeffɣen sina si la radio, u xedmen nnuba timezwura, nnuba iḥeffaḍen daɣen, nnuba les chanteurs amateurs. Tura ad nuɣal alamma d l'émigration. Laxaṭer icennayen i yellan di lɣerba, di l'immigration, sɛan ula cctilat. Syinna, mi walaw icennayen iruḥen si tmurt, ttwalin ssinima. Surtout ladɣa les films égyptiens. Ayɣer? Xaṭer qqaren-ak, d idles-agi i d-iqerben ɣer-neɣ, wala idles umnekcam. Meḥsub, bɣan ma kan ad jebden iman-nsen ɣef Iṛumyen. Ufan sennden ugar ar wayen i d-ikkan si Lubnan, i d-ikkan si Maṣer, wala ar wayen i d-ikkan seg yidis-agi Iṛumyen. Alors, l'influence était considérable. L'influence de la musique égyptienne, libano-égyptienne, tella meqqret. Uɣalen icennayen n lawan-nni, ula d l'orchestre i ssexdamen, iqerreb aṭas, aṭas ar la musique orientale. Ula d ismawen n icennayen-nneɣ, yecban Kamal Ḥemmadi, neẓra irkelli yekka-d si Kamal Ccennawi, Baliɣ Ḥemdi. Donc, yekkes-d Kamal, yerna-d Ḥemdi, umbeɛd rnan-as awal Kamal Ḥemmadi. Mačči d yiwen, mačči d sin. Dinna ihi, icennayen-agi i yellan di lɣerba, meqqrit aṭas, aṭas, aṭas i iruḥen ar dinna, Muḥ Saɛid Ubelɛid, yella, amek i s-qqaren, Ccix Aɛrab Uzgaren, yella Ccix Aɛrab Uzellag, Ḥnifa daɣen gar tmezwura, Ayt Farida, Xedduǧa, tigi akk, wigi akk d icennayen imeqqranen, llan cennun di leqhawi. Yiwen gar-asen, Sliman Ɛazem. Sliman Ɛazem xas yebda asekles les années 50, meɛna tizlatin-is llant yakan uqbel, llant yakan uqbel, icennu-tent di leqhawi. Icennu-tent di leqhawi. Meḥsub yewwi-d yiwen uɣanib, yiwen style ur nelli ara uqbel. Ur nelli ara uqbel. Ɣas yella Lḥesnawi di cceɛbi-nni n Alger, mais Slimane Azem yewwi-d aɣanib nniḍen, un autre style de chant, de poésie. Donc la première chanson-ines, A Muḥ a Muḥ, kker ma tedduḍ ad nruḥ. Sellen-as, umbeɛd lɣaci dinna, mi ara ruḥen ar les disquaires, ttnadin ɣef Slimane Azem. Ulac, mazal ur yeskels ara. Ttruḥun seqsayen ma naf aḍebsi n Slimane Azem, ma naf, donc ur ufin ara. Yiwwas, Slimane Azem s timmad-is yella di Barbès, un magasin très connu, ẓran ma mazal-it tura dinna di Barbès. Yettnadi, ileḥḥu, armi d-kecmen akka gar lɣaci, ad t-steqsan ɣef Slimane Azem. Netta ziɣ netta dinna i yella. Dinna i yella. Dɣa s imir-nni i t-wwin, skelsen-as iḍebsiyen-is imezwura, A Muḥ a Muḥ, kker ma tedduḍ ad nruḥ, dɣa yexdem un succès fou, Slimane Azem. Daɣen, ad wen-d-rnuɣ yiwet, en 56. En 56, tella un festival di l'Italie. L'Italie. Anwa wwin ar dinna? Wwin les chorales. Les chorales-agi n tlawin, les chorales d'Alger, les chorales de Constantine, la chorale, la fameuse chorale kabyle, deg i tekcem-d après, tekcem-d Crifa, tekcem-d Ǧamila, terna-d Ḥnifa, rnant-d akk tiyaḍ. Tella Wrida, Wrida daɣen. Ɣennant di l'Italie, d nutenti i yewwin le premier prix. U Wrida tewwi Miss Italie. Dinna. Tewwi Miss Italie, texdem un succès fou dinna. Tura la chanson, asekles yebda yettimɣur, ttnulfun-d ttawilat imaynuten. Ttawilat imaynuten, tennulfa-d la bande aussi, la bande magnétique, la radio, yennulfa-d le théâtre radiophonique. Le théâtre radiophonique, Mohamed Hilmi, c'est le père du théâtre radiophonique. D netta i d amezwaru, yella akked Rida Falaki, yella xeddmen s taɛrabt, yuɣal dinna di la radio, mi t-iwala Si Lḥusin Waɛrab, kul nnan-as, ayɣer ur txeddmeḍ ara s teqbaylit? Dɣa yexdem ticeqqufin timezwura-ines di radio, inaẓuren yellan dinna, yesseqdac-iten irkelli, yella gar-asen Ccix Nurdin, yella gar-asen Rwiced, xedmen irkelli ccna n teqbaylit. Tagi, c'est le chant de l'immigration-agi tura, ḥekkun-d, teẓram, amdan mi ara d-yeffeɣ si tmurt-is, ixaq ɣef tmurt-is, yettawi-d tizlatin ara iḥazen wid i d-isellen. Xaṭer lɣerba n zik-nni tewɛer, mačči am wass-agi. Lɣerba n zik-nni, win iruḥen ɣer Fransa, ad yeqqim 10 iseggasen ur d-ikeččem ara, lxiq n tmurt, yeǧǧa tameṭṭut-is, yeǧǧa arraw-is, yeǧǧa imawlan-is. Donc, icennayen akk n lawan-nni xedmen-d ccnawi ara ten-id-yesmektayen ɣef tmurt. Dinna daɣen, yennulfa-d yiwen wudem n ccna amḥaddi. La chanson engagée dans les années 50 ɣef tmurt. Gar-asen, bien sûr, Ccix Slimane Azem. Slimane Azem, Ffeɣ ay aẓar tamurt-iw, Iḍher-d waggur, il y a même un arrêté di Alger qui interdisait la diffusion des chansons de Slimane Azem. Mais mačči kan ala Slimane Azem. Mačči kan ala Slimane Azem. Wrida tecna ɣef tegrawla. Ils l'ont censuré. Ɛellawa Zerruqi yecna. Amcic Belɛid yecna. Anwa nniḍen, Seɛdawi Ṣaleḥ yecna. Wigi irkelli d tinigit. Mhenna Meḥfufi. Mhenna Meḥfufi, je dois lui rendre hommage parce qu'il a fait des recherches, il a des archives. Malheureusement, ur ten-id-yessufeɣ ara i wakken le public n wass-agi ad ten-yissin. Ijmeɛ-iten ɣur-s, nekkini ssarameɣ lukan d lebɣi ad ten-id-yefk, ur ẓriɣ ara nekkini, ad ten-id-yefk, ur ẓriɣ ara, aux maisons de culture, neɣ à la radio, pour les exploiter. Comment, c'est l'histoire. C'est l'histoire-nneɣ, ur ilaq ara ad yili umdan ad yejmeɛ ar yiman-is ayen deg yettekki ugdud. Axaṭer les archives-agi ne nous appartiennent pas. Sɛiɣ des archives, sɛiɣ des archives récentes, bien sûr. Ma ayen umi zemreɣ ɣef leḥsab n leɛmer-iw, ayen i d-jemɛeɣ, c'est les années 80 ar wass-agi sɛiɣ-ten. Meɛna, ur iliɣ tid nekkini, ayen sɛiɣ ad t-id-partagiɣ di YouTube, win i d-issutren ad s-fkeɣ, Xaṭer ass-agi nella, azekka ula ḥedd. Donc, tura ass-a, ad d-fkeɣ yiwen umedya, Muḥend Racid, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Muḥend Racid, c'est le plus grand archiviste n la radio. Akk iḍebsiyen-agi zemreɣ i d-udreɣ akkagi seg lina, yezmer yesɛa-ten. Asmi t-id-mmugreɣ, asmi yedder, yeḥka-yi-d acu yesɛa comme archive. Les 78 tours-nni, les disques cylindriques, les bandes, les pochettes de disques, yejmeɛ-iten-id yiwen, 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 yiwen. Mais anda llan tura? Muḥend Racid yewweḍ leɛfu Rebbi. Anda d-yegra ugerruj-agi? C'est un trésor, c'est un patrimoine commun à nous tous. Donc, lukan llan les archives-agi, il y aura des thèses de doctorat, il y aura des recherches, les jeunes-agi n wass-agi vont s'intéresser. Atan, dagi i yettuɣaḍ nekkni ɣur-neɣ, ur ẓriɣ ara ayɣer, ur ẓriɣ ara, nḥemmel iman-nneɣ aṭas ahat, ur d-nessufuɣ ara ayen nekseb i wiyaḍ. Voilà. Donc, Meẓyan Racid aussi, ad s-rreɣ tajmilt tameqqrant. Aṭas, aṭas les archives i yesɛa daɣen Meẓyan Racid. Netta daɣen zik-nni asmi yella di la radio, sya ar da, ad d-yessufeɣ, yesɛedday di la radio, Meẓyan Racid. Voilà. Lukan kan ad wen-d-iniɣ belli tallit-nni, les années 50 étaient très, très riches en production artistique, en production de chansons kabyles. Ad twehmeḍ, yeɛni, par contre, les autres régions n tmurt-nneɣ, ulac, ulac. Ad tafeḍ, ad tnadiḍ ɣef les archives de la chanson chaouie, ad tafeḍ kan ciṭuḥ Ɛisa Lǧermuni. Ciṭuḥ, yusa-d, paraît-il, dans les années 40, yecna di l'Olympia, mais c'est pas encore sûr. Ad twaliḍ la chanson mozabite, ulac. Ad twaliḍ la chanson tergit, ulac. Nekkni nesɛa yiwen zzheṛ d ameqqran. Ur ẓriɣ, peut-être c'est la proximité d'Alger, de la Kabylie, neɣ d Leqbayel usan-d aṭas ar Alger, ils ont côtoyé akk, ama d Iṛumyen, ama d Aɛraben, akk. C'est pour ça que nesɛa une archive extraordinaire. D'ailleurs, de la chanson kabyle. La chanson kabyle, ma d-nini la chanson kabyle, il n'y a pas une seule chanson kabyle. Il y a des chansons kabyles. Il y a des chansons kabyles. Par exemple, ma nwali le chaoui, ça a le rythme, iban. Depuis la nuit des temps, c'est le même rythme. La chanson sétifienne, tban. La chanson touareg, tban, c'est une chanson pentatonique, donc mazal-itt akkenni ar ass-a. Mais par contre, nekkni nleḥḥu, on est curieux, nettnadi, nettnadi ad nissin leǧnas, nettnadi ad nissin timura, nettnadi ad nissin d'autres genres musicaux. Donc les influences irkelli i yellan di ddunit, nerra-ten-id d lfayda i la chanson kabyle. Ad naf cceɛbi, ad naf l'andalou di teqbaylit yecban Sadeq Abǧawi, yecban Abdelwahab Abǧawi, xedmen de l'andalou kabyle. Axaṭer l'influence de la chanson andalouse, Cheikh Sadeq Abǧawi iruḥ ar Tlemsan, il a étudié la musique andalouse dinna, yewwi-tt-id ar Bgayet, eh ben, yerna-tt-id i ccna n teqbaylit. Nesɛa le rythme chaoui dans la chanson kabyle, par exemple, le côté n At Wertiran, Zendali, irkelli, aṭas n tezlatin i tesɛa Crifa, voilà, c'est un rythme nniḍen, daɣen, di teqbaylit. Après, yennufa-d le moderne des années 50. Le moderne des années 50, anwa? Karim Tahar. Karim Tahar, le grand Karim Tahar. Karim Tahar, grand en taille et en talent artistique. Il était boxeur aussi. Il a été plusieurs fois champion. Karim Tahar, netta, l'influence-ines, c'est ténor aussi. C'est le ténor de la chanson kabyle, accompagné par Igerbouchen. Le grand Igerbouchen, daɣen, il ne faut pas oublier l'apport de Ahmed Igerbouchen à la chanson kabyle, à la chanson en général algérienne et maghrébine, parce qu'il a composé et Salim Hlali, Salim Hlali, c'est qui l'a découvert, il lui a composé beaucoup de chansons, Salim Hlali. Il a composé dans les Farid Ali, et il a accompagné le Hasnaoui, Cheikh le Hasnaoui. Daɣen lmektab n Lḥesnawi. Meɛna Meḥfuf yenna-yaɣ-d, Lḥesnawi a enregistré avec un orchestre symphonique dans les années 40. Vous imaginez Lḥesnawi en orchestre symphonique, c'est extraordinaire. Si on arrive à voir l'archive-agi, ce sera une révolution dans la chanson kabyle, hein. D'ailleurs, Ali Amran, il l'a révolutionné à sa manière ces derniers temps. Alors, Karim Tahar, Karim Tahar, il est phénoménal. Ẓer belli Il a chanté avec l'orchestre de Mohamed Abdelwahab en Égypte. Karim Tahar, il a chanté en kabyle, il a chanté en français, il a chanté en arabe. Quand tu vois l'orchestre de Mohamed Abdelwahab, tu vois l'orchestre égyptien, c'est de la musique savante, hein, c'est de la musique écrite. Il a été en Égypte, il a 3 ans en Égypte, il a joué même dans des films, Karim Tahar. Il y a une de ses chansons, tin umi qqaren Iṭij ma d-yecreq, c'était un indicatif d'une émission en Égypte. Twalam belli si tmurt n Leqbayel, la musique là, déjà dans les années 40, déjà dans les années 50, temmeɣ kra n tmura. Temmeɣ kra n tmura. Alors, tigi irkelli, la richesse de la chanson kabyle des années 50, les années 40, les années 50, surtout avec la création des ELAK, des émissions de langue arabe et kabyle, ça a permis aux chanteurs kabyles de s'exprimer, de créer, de faire dans la création musicale, avec les diverses influences qu'il y avait à l'époque, l'influence de la musique occidentale, l'influence de la musique orientale. Mais ce qui est bien, kra n l'influence yellan dans le monde, mi tameslayt taqbaylit. Xas txedmeḍ les modes, le mode arabe de la chanson arabe, neɣ occidental, mais la poésie taqbaylit. Rnan-aɣ-d la richesse tameqqrant i ccna n teqbaylit, yellan zik-nni, ar lqal kagi, je vais vous faire écouter la musique du 19e siècle. Ad twalim tella un peu pentatonique, style-agi la musique touareg. Et en écoutant, en déchiffrant la partition, les partitions-agi, ufiɣ belli c'est les partitions de la musique du 19e siècle, peut-être même avant, ça ressemblait beaucoup au chant de Taous Amrouche. Parce qu'en écoutant Taous Amrouche, on sent qu'il y a une musique pentatonique dinna. Taous Amrouche tugem-d ar yemma-s n Tizi Hibel akked baba-s n Iɣil Ɛli. Donc, tesnufa-d un style weḥd-s à part. Netta daɣen, tikwal la voix nue, neɣ accompagnée d'un tambourin, texdem ayen texdem Taous Amrouche. Bon, Farid Ali, daɣen, c'est un autre cas. Farid Ali, yiwwas, il y avait un gala. Normalement, c'était Salim Halil qui devrait chanter. Salim Halil, il n'est pas venu. Salim Halil, c'est un juif algérien, une voix extraordinaire. Il était malade. Eh ben, nous, Doufel, qui pouvait le remplacer, c'est Farid Ali. Farid Ali, il avait une voix extraordinaire. Donc, il chantait ama s teqbaylit, ama s taɛrabt, yeṭṭef même une émission, les amateurs de Radio Paris. Xaṭer tella la Radio Paris, lawan-nni, les années 50. Aṭas i iɛeddan ar Farid Ali. Ukil Ɛmer, iɛedda